Malawi Brief. Ikaya kumene koko ndiye kumene ndikunena kuti kusaganizako chifukwa chake timanena kuti ambiri a inuyo muzipita ku sukulu chifukwa ndale zikakumana ndi munthu amene ali mbuli amene mutu mwake mulibemo kalikonse chilichonse chilabwere chamangombera m'manja komanso ndi amene amakhala patsogolo kuluwana pa chilichonse chimene iyeyo sanachimvetsetse. Kafe Maulidi audio yake tayimva wayankhula ndipo ati pamene Kafe Maulidi wakuwuzani kunena kuti apanga zonse ndi MCP mwina mundiuza ndinuyo, can you tell me? Interview yake ya Kafe Maulidiyo tayimva, inu mwayimva, ine ndayimva, ndipo amalawi tayimva. Ndipo ati pamene Kafe Maulidi anakuwuzana anena kuti apanga zonse ndi MCP ndipo ati so zinthu zine timangothamangira kuyankhula tisadakhale pasi tisadaganize. Munthu kupanga ripoti zimene waona sizitanthauza kunena kuti mupange conclude kuti amene wapanga zonse mwakuti because there is no any evidence on this. Kafe Maulidi amapanga ripoti zimene waona akanakhala kuti anaona kuti amapanga zonse ndi MCP akananena kuti amapanga zonse ndi MCP koma iyeyo akapeza zinthu zimene zaonongedwa kumeneko sananene kunena kuti apanga zonse ndi MCP. Choyambira ndi chimene yoyo. Chachiwiri ndichi iyeyo pa ntchito yake ya utolankhani Kafe Maulidi walephera. Pa ntchito yake ya utolankhani Kafe Maulidi walephera. Ndikuti walephera chifukwa chani? Asanalembe nkhaniyo mu news zisanalengezedwa pa wireless amayenera kukapezanso anthu ena amene amakhala ku manyumba amene wowo nkukafufuza kumbali yawo kuti akafotokoza zotani. Komano apapa apita ku State House akapeza kunkhani kumeneko ajambula zithuzi angocheza ndi anthu ena amene apeza kumeneko iwo angotenga zimenezo nkuzipanga publish mu news nkuzibweretsa pa air osakafusa anthu amene amakhala wokale kumeneko woroda kudziwapo chani pa nkhani imeneyi. Utolankhani apapa wakanika. Nchifukwa chake ena akakunena kuti ine sindikudabwa ena akamanena kuti iye uja walandira 50 million kati walandira ndalama ku DPP kuti azilemba zimene zizi. Sindikudabwa because pa utolankhani yeyo things were not supposed to be like this. To say the truth iye kuti tikambe zoona chimene amene akupanga ndikuva mbali iyi apita kumene kuja akafufuza ku State House kuja akapeza ku anthu awafunsa umene kuja apirenso kwa anthu amene amakhala m'manyumba awo akafunse. Zinthu zizikhala kuti zikubalansa. Ndi chifukwa chake nafe timanena kuti this is a planned stage pofuna kubera drama. Okay, zili ngati kunena kuti ana mulipo 6 pa khomo. Kena kapwana kena nkambava kovuta akapite ku kitchen kakabe ndiwo. Kamaliza kuba ndiwo kamwana komweko nkunyamuka kuthamanga straight kwa makolo ake kukauza kuti mukapita ku kitchen mukapeza kuti mporo mulibe ndiwo. Oje ndi wakulu wakuti. Izo zimene akupanga DPP. Aononga, akuthamanga, akupita ku media, ngukatenga media tabwera ndimukone zili ku State House. Anthu aja nkuthamanga kuchokera ku media ku ma radio stations, ngupita mulije kujambula. Nawonso malamulo akhale pasi afufuze. Bwino mofatsa. Akuthamanga kumene uja ngolenga kumene kujako nazo ni pa air ukajambula kulemba mu news. Kodi bwanja awo sanafusa amene amakhala kumeneko. Bwanja osafusa akaya amene wawo kuti amve mbali yawo. Ndipenda pakizo kupereka mafunso ambiri. There are lots of questions ofunika mayankho. Because even iso media waso nawonso titamanena kulena kuti aja ndalama alandira ndalama guna wake sikuti kuganiza kuti ngala kuitse yayi. Kulenga ndi imene iwonso apangira zinthu zawo apa. So there is no way ife tingamabwere pano kumakhulupirira zinthu ali just because zachoka kuma media houses odziwika ndiye kuti ife tikazikhulupirira zinthu zonzona kapena ife tayankhula ndi Kafe Maulidi ndiye kuti zinthu zonzona. There are lots of things behind this. Kuseli kukuchitika zinthu zambirimbiri anthu amalandira ndalama ncholinga chonena kuti ayuze mwina radio station ina yake kapena ma newspaper ina yake just to confuse people. Umu ndimene propaganda imayendera. Koma zimatengera anthu amene adapita mklasi adalowa mklasi amaganiza bwino. Chifukwa ndale zikakumana ndi munthu amene ali mbuzi yoti mklasi sidapite ndi ngozi. Ndi ngozi pali ngozi yopsa. Kumene kujako kuli ma CCTV cameras sizingatheke ku State House kuti kulibe ma CCTV cameras sizingatheke. Ma CCTV cameras aliko. Why can't you go ku ma CCTV cameras ajo ukatenga kuona kuti amene awapanga zimene ndani zokukanika pati. Nkhani iramba kale tatamba dzulo kuyiona palibe munthu amene akamba koza ma CCTV cameras. Why? Akuopa chani?
And by the way, State House sikuti yamba kupangidwa maintenance akumene kuyambe kupangidwa lero li adamba kale even nthawi ya Bakili kunali zinthu kumene kujako nthawi Bakili bingu Joyce Banda apita Mutharika chakwerayo pano abweranso apita Mutharika simungandiuze kuti State House ndimene adayisira Bakili zimakhala zinthu zikukozedwa mnjira koma nene sinaoneko kuchokera Bakili udzafika chakwera anthu akufika po makatenga majani ma media houses makatenga anthu amanyuzi tiyeni mukuone zezi ku State House mulembe mu news mulembe mu news anthu aziwe sindinazioneko ine zibezo sindinazioneko anthu aja akangona zoti kumene suli bwino amangopita mkungokoza mwachitsanzo ajakwera anakhala mwezi umodzi ali ku asanapite ku State House kuja kukalowa atangotenga kumene boma mwezi umodzi udatha akukhala kwina asanapite ku State House kuja kukalowa chifukwa amakozako koma sikuti adachitotenga amanyuzi tiyeni mupite mukajambule mukaone apa apa paliza kuti zakuti apa moteli palibe sizidachitike pano pa zimene zikuchitika chifukwa akukozekera kuti kutsogolo after tikalozana zalazi tidzangomva kuti ayi kufunika 15 billion pa 15 billion ipo yokakuza zinthu zimene akakozezo ndoti ndi 1.5 billion olo mwina so yachulukanso imene yoyo mwina 800,000 inayo ndoti agaone gawane kuba so zinthu izizi a DPP muchedwa nazo. Malawi wapano si Malawi wogona. This is 20th century. Simmene tidalili makolo athu ama 1960 chakuti 70 chakuti ma 1980 chakuti ma 1990s chakuti this generation the generation yanthu ophunzira anthu ozindikira tisamapusitsanepo pano yayi tangopangani zoti mukoze dziko mavuto amene mwapezawa. Sugar wajoka pa 3,700 pano ndi 5.5 chimanga chikuthamangira 97 madelena 95,000 madelena ku Blantyre 70,000 pano pati kunena pano ma transport akwera pano pakuti ujokeka kunzuzu upite ku Lilongwe pakufunika malomwa 60 pakufunika 80,000 akwera zinthu zakwera mafuta ndawo akwera wakwaja pano payagwa tulandika ndi 240 zinthu zili chibwirikiti malomwa koza zimene zomuli bizo limbana ndi zinthu zozizira takozani izizi izo sati muthawi muzimu attention thawi kumavuta amene aliliwa azipita kunaku takozani izi mavuta amene alipo akakhala pita Mutharika ndawa kungotenga maudindo nkumapatsa anthu oti ali mabelo nthumba pankhani zakarangali yeti munthu yemweyo pita Mutharika anakayima pansanje nkukanena kuti adzathetsa karangali iye ayi ndidzathana ndi anthu opanga zakarangali lero akatenga anthu omweyo amene ali mabelo nthumba pankhani zakarangali zomwezo nkuapatsa maudindo andifeyo tikuzibwera pano nkubombera m'manja akuti apita Mutharika nankhula speech yabwino yachipereka chilimbikitso chayo chopereka kwa Malawi chili pati. These are the things zimene tikunokhala busy pano mokambirana ma social media kumadzutula malo mwake kulizi osawa china Bonika Lindo achina Ntanyiwa ndani kulizi nyasi zimene zisakuyankhulapo chibanzi chatsika pakamwa ose ajammapo paja china Ntanyiwa Bonika Lindo Bakili Muluzi TV because ikadakhale MCP kuti ndi amene apanga izi bwezi kuli kuyankhula poko atenga nduna zakarangale zamabelo nthumba leroli apita Mutharikawo amene amatatitsa karangalewo akatenga nduna zomwezo zili mabelo nthumbazo pankhani zakarangale zomwezo nkuzipatsa maudindo ajammato kumenyerana ufulu aja amene aja panopo kulizi chere mabanzo osatsekatseka pakapa ali kuti akalindo ali kuti because these are the things zimene akuona madzudzu Abakili TV Antanyiwa amutholo kamatika akulandano ali kuti ose kulizi mabanza ali pakapa iwe amene umatsatira anthu amene amati mapo paja anthu amene ndomenyera ufulu mapo pakumamvera ndi radio tawo mutima umayika misika amwe anthu azimva iweyo amene umapanga zimene zozowe pano pa Sugar kugula 5.5 pano pa transport ukuononga from Zuzu to Lilongwe 80,000 chimanga kugula 97,000 95,000 iweyo amene umamvera zimenezo manyumba mwako mumise mtima kumvani chasintha ndi chani pomwe wanu amene amamenyerana ufulu ndawo pano pa mabanza ali pakamwa zawo zili pabwino iwe uli mbu ulibe kalikonse. So tikulimbana ndi zinthu zopanda ntchito malombo kuti tizilimbana ndi zinthu zimene tikudziwa kuti izi zikoza miyoyo yathu. This is so pathetic. Ifakiti maneno kuti Malawi kudzakhala wovuta kutuka we are a sick nation. Dziko lanthu anthu afili orders anu ku Malawi kuno kuti makhanga ti class tidapita koma still matenda ankaganizidwe ndakulu